MCA wa wodi ya Ekalakala, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwamwenda mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masinga, Joshua Mwalyo Mbithi, kũtũmĩa mbesa sya NGCDF ila ũnengetwe kuma kwĩ silikalĩ nene kũthũkũma mwene nthĩ wa Masinga ateũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masaku. Mwanthi aneena ũũ kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa kwa Mwenga Ekalakala, Masinga, kauntinĩ ya Masaku, vala ĩngĩ wamwenda Mwalyo kũtetea ene nthĩ mbungenĩ ya katĩ na kũĩkĩĩthya kana ngalama ya mĩkalĩle nĩyatheea. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ben Mark Mũsaũ. Aineenea kyathĩnĩ kya mathiko ũtũinĩ wa kwa Mwenga Ekalakala, MCA wa wodi ĩno ya Ekalakala na ũla ĩngĩ nĩwe mũnini wa spika mbungenĩ ya kaunti ya Masaku, Stephen Nzue Mwanthi, nĩwamwenda mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Masinga, Joshua Mbithi Mwalyo, kũtũmĩa ilovia ila ivathĩtwe nĩ silikalĩ nene kwĩsĩla kĩnandũ kya NGCDF kũthũkũma mwene nthĩ. Ala meũneena meewe mate matũ masyaĩĩsye maendeeo ala mokĩte, andũ ala mathũkũmĩtwe Masaku, ti ala maũneenea, ti asu moo mekwĩsilya kana ĩtĩkalĩ. Na ĩndĩ Mheshimiwa Mwalyo, nĩenda ũtũmana, ndyĩsĩ vaa nĩtũmo, ngũtũma nĩ o vaa, ona etha nĩ o vaasa. Mheshimiwa Mwalyo, Mheshimiwa Mwalyo, nĩtĩanĩtye, nĩtonete wĩa waku nĩ kũkita ilasi, ndwĩ kĩlasi waka ona kĩmwe. Wĩkĩte ũtũkitĩe ilasi, wauma vau ũthi ũkita kĩlasi, ũyũ ũkaasya ilasi itano Ekalakala, nĩtĩsĩ value ya mbesa. Vala Mheshimiwa Mbai umasya mbesa akaka masukulu na akambĩĩsya mindo, no tũkwenda kwona syaku ambĩĩsye. Ya mwiso nĩ wambo nathooie mavati ma kĩlasi kĩmwe na noonie matavĩtũkĩte 30,000. Ĩla ũtũkitĩa kĩlasi no itwae na milioni 175, balance yĩva? Balance yitũ yĩva? Makũlyo asu twenda ũmanya, na nũndũ tĩyo nĩtĩsĩ milioni 175, waĩa wodi itano ila syĩ Masinga, isyo milioni 35. Nĩtwenda ũmanya milioni 35 sya Ekalakala ikũnaa wĩa wĩva na ithũkũmĩte va? Na yu tũieka. Mwanthi nĩwamwenda Mwalyo kũeka kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti ya Masaku, ĩndĩ ethĩwe aitetea mwene nthĩ mbungenĩ ya katĩ nĩ kana kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle. Nũndũ ndyaaona na ndyaaĩw'a MP ũkũkĩla akasya, MP ngania nĩwe wĩna vinya, aĩ nĩwe tũkanenga ngavana. Kwani ithyĩ kũtwasakũie na itwe, ũũ witũ tiwe ĩlĩ na yasya nũkwenda kya ngavana? Lakini akĩisye ũtwĩa aĩ MP ũngĩ nĩwe mũndũũme akoka ũtwakĩa, akoka ũtwakĩa kyaũ? MP na iwetelele kwake athũkũme. Ĩndĩ kana ũndũ ũsu ti wa ũsengy'o? Yu syĩndũ isu sya ũsengy'o na ithyĩ tũyũsyĩtĩkĩlaa, atĩ syĩthukĩĩsya. Yu tũyenda maendeeo, aĩa kana siasa. Nĩw'ĩa yasya nĩnamũtavisye naĩ. Asa ingĩ ve ũndũ mũndũ ũtonya ũtembea, ve ũndũ ũte mũndũ ũtembea wakasuggest, ũkethĩa andũ measya, "Mbona ngania oilyo ngania?" Ti ũw'o? Ona Petelo vai ĩvinda watembeie ayendeka ĩla wakananĩa Yesũ ewa ĩ, "We mwana ũmũtembeele ũndũ ũtembea, teona ũvya ata wĩ wa mũvaĩ ũsu wa mbaa Yesũ." Yu Mheshimiwa Mwalyo, ketha speech yaku nĩ makuma nthĩ mpaka mwiso wĩneena ya county government ĩ. Kĩla kĩtuma ndakwĩa wonekana tũtwenda kĩvĩla kya MCA nĩ kyaũ? Kya ũtũmie national government. Na maisha oyu mayambatie. Maisha mayambatie. Aũme ala metawa ma MP mayũneenea ĩ ũndũ ngalama ya maisha ĩkũtheea. Mheshimiwa Mwalyo, ndwenda ũtũtetee ngalama ya maisha ĩtheeye, sitima ũtheeye, mũtu ũtheeye. Ĩndĩ kana ti ũw'o ĩ? Tĩsĩ ila tũtwaĩlĩte aineenea, lakini yu atheea yũkambĩĩsya asya Steve angai. Angana neandĩka ĩ, Wavinya anaandĩkie andũ 2,000, sawa sawa, Wavinya nũnaandĩkie andũ 2,000. Nake Ruto nĩwe na silikalĩ ĩla nene, anaandĩkie meana na ona tũtwaĩie meana. Ti ũw'o? Aeka ũtw'ĩka ta we waũmbĩka oversight. Ũkyaona MP ũkũ oversight MCA. Ĩu nĩona vaya ũmũnthĩ. Na ĩndĩ nũndũ no waetie lainĩ ũsu, tyo tĩsilya, tĩasya tĩona kĩthũi tũtonya kwĩtya na syĩndũ syĩta sya kĩvĩlo kyu. O kavindanĩ kau, amwe ma ene nthĩ nĩmatũla mũtĩ vanene amwe ma ateti ala methĩĩtwe mailikĩlĩĩla ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaunti, na mũno mũno kwĩsĩla masoko. Avalũka kĩvĩla kya MCA, aendie kĩvĩla kya MP. Avalũka kya MP, oka kwa MCA ĩngĩ. Avalũka. Nũkĩĩkya soko, nũkĩĩkya inaisya mbesa. Atinda soko, athiũkĩte, athenda mbĩla, nĩkenda soko. Nĩw'e kyonona. Awe inyoneka. Kana nĩw'e kĩvĩla yu. Nĩ andũ w'e kĩvĩla. Ngai ndatina kemia malia ĩ. Ngai mo. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.